kanatoidufestival Grillfest. Nii ja järgmiseks on meil tulemas Estabil Tartus. Inimene olgu terve ja kaunis igas vanuses ning tark toitumine on selleks oluline. See oli kaunite bikini fitness sportlaste ja võistluse korraldaja Saare ühine sõnum Grillfesti publikule. Eebimaa laval toimunud sportlik konkurs pakkus nii silmailu kui teadmisi tervisliku toitumise kohta. Ja nüüd te ei kujuta ettegi, kuhu me lähme, aga tulge järgi. Tere! Olge kenad, naise, me nägime teid just laval. Palun öelge, mida teie siin Grillfestil süüa saate? Kõike. Liha, kala, kana, kõike. Kõike. Mida sina täna sõid? Iga grill, liha, kana. Esta? Mina armastan üldse väga süüa jäätist, liha, kohupiima, piimatooteid, kõike muna. See kõlab nii ideaalselt, aga nüüd kaamera vaata mind on. Mina söön ka kõike seda, mida nemad söövad. Mina ei ole antud hetkel bikiinides, selleks on oma põhjus. Kas te tõesti tahate väita, et te saate 24 tundi, 12 kuud aastas süüa kõike, mida te tahate? No päris kõike ei saa siis süüa, kui on võistlustaeg. Et siis tuleb ikka kava järgi süüa. No aga mis see siis tähendab? Nagu, kas sa piirad või sa siis jätad üldse toiduained ära? No piiran pigem. Et no mitte liialtada magusaga. Sinu lemmik grill toiduaine? Kana. Sardell. Kuidas? Sardell. Sea selja filee mingis väga heas marinaadis. Kana file. Mulle meeldib ka sealiha. Mulle meeldivad searibid. Uskumatu, miks mina kogu aeg jogurtit söön, no? Ja esikoha auhind ja võitja on meil ja kõik, kes tahavad hetkel kaameratega viimida.